Բարեւ, ինչպէս էք։ Ուրեմն այսօր, ինչպէս որ ատեն-ատեն քաղցրեղէններու մասին ձեզ կը լուսաբանեմ, այսօր ուզեցինք համեղ մը համեղ, ասանկ անշիկ եւ համեղ կարկանդակներ ընել, որը հիմա կը բաղկանայ երեք տեսակէ։ Առաջինը շոկոլայով զարդարեցինք, երկրորդը Նեսլեով, իսկ երրորդը պիտի զարդարենք կեռասի անուշով, որը հիմա պիտի տեսնենք ինչպէս շատ շքեղ պիտի ըլլայ, ըլլայ տեսքը, ըլլայ համը։ Վերջաւորութեան պիտի բացատրեմ ամբողջ բաղադրութիւնը, որ աս պզտիկ-պզտիկ բսկույտները ինչերէն կը բաղկանան։ Այո, որ դուք ալ շինէք եւ համեղ-համեղ ուտէք։ Հիմա ինչքան որ կ'ըսեն, համը շատ կարեւոր է, նոյնքանով տեսքն ալ շատ կարեւոր է, իմ քովս անանկ է, ըստ ինձի, իմ կարծիքիս այսինքն։ Այո, հիմա ասանկով ձեզի պիտի բացատրեմ այլեւս, նախ ցոյց տամ, այո, կեռասի, Նեսլեի եւ շոկոլայի։ Ուրեմն աս պզտիկ անուշ բսկույտներ կը բաղկանան։ Առաջինը կարկանդակի փոշի, երկրորդը ճոզըլհընդ, երրորդը դարչն, չորրորդը բանան։ Այո, եւ ճերմակ գնդիկներ, այսինքն սմսմ, ճերմակ սմսմ կ'ըսեն։ Ուրեմն աղաւոր մը կը խարկենք, բայց բանան երկու հատ, աղաւոր մը կը խարկենք, շատ լաւ, որ այլեւս խմորի դիրք կ'առնէ։ Ուրեմն կը ձեւաւորենք, իրենց ձեւ կու տանք եւ այսպէս կը զարդարենք, ինչպէս կեռասի, Նեսլեի եւ շոկոլայի։ Հիմա շատ աղաւոր ձեւով ֆրիզըր պիտի դնենք, մօտալուտ 1 ժամ մը պիտի մնայ։ Վերջը պիտի տեսնենք, որ ինչպէս պիտի սառի, աւելի համով կ'ըլլայ, ինչպէս, ինչը պաղ է, ատքան աւելի համով կ'ըլլայ։ Ուրեմն ուզեցի ձեր հետը բաժնեկցիլ եւ աս համով բաղադրութիւնները ձեզի հետ կիսուիլ։ Կ'ուզեմ, որ դուք ալ փորձէք եւ համեղ-համեղ ուտէք։ Bye bye։